Пайхамар, алейхиссалату вассалам, шайн шича Джаъфара дӀакхелхинчу хенахь шайн хӀусамнаниг аьлла-кх цо, дӀаяло гӀагӀо я Джаъфари доьзалана яа хӀума кечъе, баккъала уьш шайна яа хӀума кечйочу хьолехь бац хьуна уьш аьлла. ТӀаккха и бохург ду, оцу нахигахь тезет ма дуй, шайн гергара стаг велча нехан тезет ду, цаьргахь кадам бу, уьш гӀайгӀанехь бу шайн стаг велча. Амма вайна юкъахь лелаш дерг хӀун ду, и шайн велла волу стаг виц ца вина, цара дуьхьана хӀо цунаха шайгара цхьаъ тӀе вогӀу дуьхьана, масалан, эцаш таргӀа ю олий, ахча ло олий. Юха, масалан, важа тӀе вогӀу, стаг веллачу хенахь цхьана, цунна каш даккха дийш ду, каш даьккхинчунна ахча дала деза, стаг лийчинчунна ахча дала деза бохуш, суна сайн баьхьар гина хӀума ду иза. И гергара нах буй цунна, оцу гергара нахана тӀе а оьхуш, цаьргара ахчанаш хьаийзош. ТӀаккха, субханаллах, иза цхьа шеко йоцуш бидӀат ду иза. Мухха ле ас суннатахь дерг оцу нахана, оцу нахе хьажар, царна яа мала латтаяр, церан гӀуллакхе хьажар дара уьш, оцу шайн гӀайгӀа буй цаьргахь болуш болу, оцунах дӀа ца хьовзабархьама. ХӀунда аьлча шайн велла волу стаг юххе, стаг велча, милла гӀайгӀане ма хуьлу.